Ende sian si Daud magolop-olop tu de batama ale sadok tanoon. Ede honamu ma hamu liau ni koagna magmulia bain hamu puji-pujian na. Dok hamu ma mandok de bata. Tung na sokal do akapa bainanmu. Bina ini hina tipu ni gogom ikon maksobat tuho akka musum. Ikon liak pokti biota he maksobat tuho sogod jalan mangedeoko mangedehon koag musela gobe mahamu magnida aka pambenan di debata tung na sokal do pangagajeona di manusia nunga diubah ibana lauti kebe mahiang magdalapat do nasida managi pagi batang aegi maglas ni roha do hita ujui bida ibana matua ibana mangagajai maghite-hite hagog onai semangaganapi mata natu aka bangso asauna ni pagijang aka paguturi dirina sela. Pujima de batanami hamu aliaka bangso jala patu begeon hamuma soara puji bujanna ibana mabain hosatal mangolu jala dang di loas tota martasuladin ai nunga di juni ho hami ale de bata nunga tung di lala ho hami songo na mga lili perak lunga di togu ho hami tu baga sanaring dorok situtu dia peoko to gotik nami nunga di loas hojol manakali maghureta siat ulut nami nunga masuk kami tu senapi do aik alai di paguag hodo hami kabe sabam situtu ko hanami di baheni masuaku majabum mabuat angka pelean situtungon manggara akka baga-bagaku tuho akan naung pina puas ni bibihon cala naung pina baga-baga ni pamangakon uju hagogotan nau aka pelea situtungon siap biru-biru nati narua do peleorokku tuho akan idaupa sian habing godi lopu do biru-biru tunggal pelehonokku tuho sela robe ma manangi-nangi sude hamu akan nama kabiari di pata asa huma jami taon naung binain di debata tu tondikku tu ibana do jo pamangaku jala puji-pujian mape tu dilaku tung surah hajahaton di tahiro aku dang tagamun tagihon nia tuaniau tungodo nunga ditangion debata au nunga di pakate-aton suara ni tangiaku pinuji ma debata naso manulak kon tangiakku manang asin rohana pesian nau